W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wiara jest nadprzyrodzoną cnotą, która usposabia nas i skłania do wierzenia we wszystkie prawdy objawione przez Boga, jakich naucza nas Kościół. Wiara jest ziarnem posianym na chrzcie świętym w duszy, w której musi zakiełkować i rozrosnąć się bujnie w drzewie życia chrześcijańskiego. Bez wiary nie można podobać się Bogu i osiągnąć zbawienia. Święty Antoni był wzorem wiary. Całe życie poświęcił na zdobieniu swej duszy najpiękniejszymi cnotami oraz na rozpalaniu i podtrzymywaniu płomienia Bożej pochodni wiary pomiędzy narodami. A my? Czy gorliwie ożywialiśmy wiarę otrzymaną w sakramencie chrztu? Czy pełniliśmy uczynki chrześcijańskie, które nasza wiara nakazuje nam wypełniać? Co czynimy, aby wiara została poznana i praktykowana przez wszystkich? O przesłodki święty Antoni, który zawsze wychwalałeś Pana i sprawiłeś, by inni Go chwalili. Dzięki Twojej niewinności, miłości Boga i ludzi i sławie łask oraz niezliczonych cudów, których Boża dobroć uczyniła Cię szafarzem, otocz także i mnie swoją opieką. Ileż myśli, pragnień, nieuporządkowanych przywiązań, zasadzek świata i szatana z całą mocą próbuje oddalić mnie od Boga. A czym stałbym się bez Boga, jeśli nie najmarniejszym nędzarzem, ślepcem czołgającym się wśród cieni śmierci wiecznej? Jednak ja chcę żyć z Bogiem, zawsze łączony z Nim, moim bogactwem i jedynym najwyższym dobrem. Dlatego przyzywam Cię pokornie i ufnie. Spraw, drogi święty, abym tak jak Ty był święty w myślach, uczuciach i uczynkach. Uproś dla mnie u Pana żywą wiarę, przebaczenie wszystkich moich grzechów i bezmierną miłość Boga i bliźniego, abym zasłużył na przejście z tego wygnania do wiecznego pokoju w niebie. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeśli pytasz o cuda, śmierć, błąd, utrapienie, czarki trud znika, chorzy biorą uzdrowienie. Wzburzone morza cichną, okowy spadają, zguby się odnajdują, członki odrastają. Każdy, kto z wiarą prosi, co szuka, znachodzi, poświadczają to wszyscy, i starzy, i młodzi. Niebezpieczeństwa pierzchną, w potrzebach staranie, mało każdym Antoni, świadkami padwianie. Wzburzone morza cichną, okowy spadają, zguby się odnajdują, członki odrastają. Każdy, kto z wiarą prosi, co szuka, znachodzi, poświadczają to wszyscy, i starzy, i młodzi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Wzburzone morza cichną, okowy spadają, zguby się odnajdują, członki odrastają. Każdy, kto z wiarą prosi, co szuka, znachodzi, poświadczają to wszyscy, i starzy, i młodzi. Dziwnym uczynił Pan świętego swojego, wysłucha mnie Pan, gdy zawołał do Niego. Módlmy się. Niech uwesela Kościół Twój, o Boże, uroczysta modlitwa świętego wyznawcy Antoniego, abyśmy pomocą Jego wsparci wiekuistym cieszyć się mogli weselem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.